health and well-being of our waterways and the continuous supply of fresh water are fundamental to the sustainable cultural, environmental, social and economic development of both iwi and New Zealand Inc. Sir Tumu Te Heuheu of Taupo, services to conservation. Taku tirotiro noa, taku hono tātai ka wehe i ahau. Te murau a te tini, te wenerau o te mano. Taku manu tīoriori, kua riro, kua whiti. Whiti atu ki te pō, whiti atu ki te pō. Tēnei mātau e noho nei te taiao ko te taipō ki a koe. Tūwharetoa e ngunguru nei kei taku ariki, moe mai, moe mai, moe mai rā. Mai te awa o te atua ki Tauhara, tau atu ki Tongariro ki te tonga. Ko Tūwharetoa i te ao, Tūwharetoa i te pō. He mokopuna tēnei e mihi atu nei nō ngā hapū o Ngāti Tūrangitukua, Turumakina, nō Nukuhau, ā, He pānga anō hoki ki roto o Tokorangi. Ko Poutama Paki, aka Pouti tēnei e mihi atu nei. Āe, e pā tō hau, e wini ki raro, he homai aroha kia tangihia au te mate o te ika nui o te tau, ā, kia tangi hoki ngā hau e whā ki te Ariki e takoto tīraha ana ki tōna tupuna whare ki Tāpeka i tēnei wā tonu. Tēnei a Regan Paranihi e pāho arorangi atu ana ki a koutou, he mokopuna hoki o Tūwharetoa nō Tokorangi, tēnā koutou. He pāhotanga motuhake tēnei ki a koutou, ko ana pūtea tautoko mai i Te Māngai Pāho. Ā, ka mutu, e mihi ana ki ngā hoa haere i tēnei pāpāhotanga, he nui koutou, heoi anō, Tainui Live, ko Te Arawa FM, Aukaha News, Te Reo o te Uru, Tahu News, Te Hui a Hinana Media, Tūwharetoa FM. Ā, heoi anō, ehara i te mea ko māua anake kei te hāpai i ngā kōrero o tēnei pāpāhotanga i te whānau, kāo. Ka mutu koinei te tuarua o ngā pāpāhotanga. Kia mōhio mai koutou kua rāhuitia te hunga pāpāho ki roto o Waihī, nā reira kei konei tātou, kei ngā whenua o Waipapa, kei raro tonu i a Pīhanga Maunga ki roto i ngā ringa manaaki o Tūrangitukua i tēnei wā ki te mātāpuna nei. Heoi anō, kia whakawhiti atu rā tāua, tātou, ki ngā hoa haere i tēnei o ngā wā ko Hāpairere rāua ko Te Kawa, kei a kōrua te rākau kōrero. Ā, tēnā kōrua, otirā tēnā tātou katoa. Ko Karapinepine kua huri whatu mai ki tēnei pāpāhotanga motuhake. Ko Te Kawa Pāora tēnei o Aukaha News, he uri o Raukawa, Tapuika me Ngāpuhi. Ā, kei konei kei taku taha. Kia re te iwi ko Hapairere ahau he uri o Ngāti Tūwharetoa eh won't get into too many maraes we'll be here for an hour brother uh, heoi We have our Māori wardens behind us i te iwi, uh, so make sure that when you come in, uh, they will awhi you with your waka. Heoi, we've got Te Arawa waka coming through, don't we, brother? Yeah, e kare kore e hikaka katoa ana a Te Arawa waka kia, kia whakaeke ki runga i a Waihī marae, a, kia kitekite, kia tū ki mua i te aroaro o Tā Tumu Te Heuheu. Ka hoki atu ki a kōrua tahi, Regan rāua ko Tūpoutama. Tēnā kōrua a tātou manu e rere ana i te tūranga waka. Kua haere a Regan ki te rapurapu kaikōrero mā tātou. Nā reira i a ia e rapurapu ana ka whiu i te rākau kōrero ki a Te Maioha, tēnā koe kei te tuahine. Tēnā koe Pouti, ai kei konei mātou, kei roto i tētehi pahi, kei haere tōtika ki te whakaeke, ā, ki Waihī marae. Kei konei ki tōku nei taha ko taku tungāne, ko taku kahi, ā, ko Keihana Kingi Tākoko. Tēnā koe. Kia ora, kia ora, kia ora. Morena. Morena. Kahi, uh, He aha te take, he aha te take ka haramai koe ki konei, ki te taha o Te Arawa waka? Ā, haere tuatahi mai mātou me Tainui i te ata nei. Ā, he tautoko i te karanga o tō tātou rangatira e takoto tiraha mai nei. Ā, haere au i a Pāpā Dan mā, ā, ki tō Te Arawa nei taha. Ā, he whakaatu pea i te aroha nui, ā, ki te kaupapa. Āe. Ki ō whakaaro ki tō mātou nei reanga, he aha te hiranga o tēnei kaupapa? He kairaranga tēnei rangatira e takoto nei. Ka kite au i tēnei hunga, ka kite au i te koroua nei, ka kite au i te hunga kua mene atu ki te pō. Ko te momo i a ia, ko te whakaiti i a ia, kāre e tino kitea i tēnei ao. Nō reira, ko te hirahiratanga o tā tātou haere mai, he tautoko, he manaaki i ngā mahi kua oti nei i a ia, otirā, he whakatata atu ki te hunga nā rātou tēnei Kia ora rangatira whanau, morena. i eke. I mua i tō Kei tātou whea mai taenga ana, atu ki koinā te Waihi. tohu, nō reira, kua oti tēnei wāhanga kōrero, kei te huri atu te rākau ki a koe, Oh, Poutī. he runa tonu nei ngā. Tēnā koe te maioha kōrua ko Keihana i tēnei o ngā wā kei konei tātou, ā, kei Waipapa. He nui kē ngā whanaunga, ā, nō Te Arawa waka, ā, kua tauti mai i tēnei wā. Āe, ana kua haere hoki mai, ā, ko Te Rātana, ā, me tana pēne, ko rātou tēnā e pure ana i ngā waiata inā tata nei. Heoi anō i mua i tō tātou kuhu atu, ā, ki roto ki ngā kōrero, ā, o. Tā tātou kaikawe kōrero, ā, kua tae mai tētehi pūkōrero ki taku taha i tēnei wā, ā, tēnā whakamārama atu, whakatata mai ki ahau, ka, ka, ka whakamārama atu ki te iwi, ā, tō ingoa, ā, ō iwi nō hea hoki koe? Ā, kāti kia ora, ā, tātou ko Te Waata tōku ingoa, ā, Ngāti Pikiao, ā, otirā, ā, Tapuika, ā, me kī ko Te Arawa whānui. Tēnā koe. Tēnā koe, nau mai haere mai ki ēnei whenua o Waipapa ki raro tonu o Pihanga maunga, ā, ki ngā ringa rauroha o Tūrangitukua i tēnei o ngā rangi. Ana, he aha rā ia ngā hononga, ka mutu, ā, ngā kawe, kawenga aroha o ngā mātā iwi kei waenga i a koe i tēnei o ngā rangi? Ā, me he hoki au ki ngā whakapapa Me kōrero au mō Ngāti Ohomairangi. Ko Te Arawa tētehi wāhanga o te waka, engari ko te iwi o runga ko Ngāti Ohomairangi tēnei. Kua kapi katoa ko Ngāti Ohomairangi i ngā iwi o roto mai o Te Rotorua-nui-a-Kahu tatū atu rā ki Maketū ko te wāhi i tae mai ai tō tāua waka, otirā te kawe mai nei i ngā kāwai whakapapa e tūhonohono ai aua iwi kei tai, kei uta, tatū atu nei ki ngā iwi o te moana e takoto nei. He tika ana tēnā kōrero a tāua, ka, ka heke mai a Pūhaorangi, ā, ko Ohomairangi, ana ko Ngāti Ohomairangi tēnā. Nō muri mai, ā, ka tahuri te ingoa ki a Te Arawa. Ā, heoi anō, Ā, tēnei haere, ā, haere mai a Te Arawa, he haere nui, ehara i te mea he iti te haere, he nui te haere ki te anau, ā, i ngā kanohi, i ngā kuia, ngā kaumātua kei waenganui a koutou, he aha rā ngā kōrero matua ka horahia, ā, ki te aroaro o tō tātou Ariki i te rā nei? Ā, kāore anō kia tau ngā whakaaro me ngā kōrero ka whakatakotohia ki te aroaro o te, o te Ariki nei. Heoi anō, ko te ao kikokiko, ko te ao wairua, kei waenganui e tūhonohono ai wēnei ao e rua, ko te aroha, ko te taumahatanga o te mamae. Ka mutu kua tae mai mātou, otirā tātou katoa, ki te whakamāmā ake mā roto tonu i ngā tikanga i waihotia mai ai e ō tāua tupuna. Nō reira, He aha atu i tua i tēnā? Tēnā koe. Tēnā koe i ēnā whakamārama e, ā, ko te wāta tēnei e te whānau ka whiu i te rākau kōrero ā, ki a koe e te maioha. Saw back at um at uh Kia ora anō e te whānau. Kei te kōrero pahupahu anō māua tahi nei. Ā, nā te mea ka tae ki te wā, kei te whakarite anō hoki te waka o Te Arawa. We're here again with none other than Koro Trevor Maxwell. Koro, tēnā koe. Kia ora e hine. What a day, the sun is shining, you've also graced us with your presence. What's one of the main memories that you have? uh, had, or perhaps have had, with our ariki here, a Tā Tumu Te Heuheu Tūkino? Oh, I've been fortunate to have met him down here. We came down here in person to ask him if he would also be um, co-patron with myself for the Te Arawa Kapa Haka. And of course, we were so happy that he agreed and said yes. And um, but it's just I've met him at Koroneihana and many other occasions. Always a beautiful, humble man that he is, and carries, uh, of course, the beautiful Te Huahua legacy that we're all so proud of. Why did you want to share that honour with him? Um, I think of recent years we haven't had very many good um, uh, good things happening in Māoridom. Um, whether it be the government or things that are happening, but always when you think of Te Tumu is that beautiful calmness, peace and, and all that. But um, no, I want to, I was so pleased that Te Arawa rallied around and we organised and chose uh, to come down today. And a big hikoi of buses, vans and cars. And we want to be here to pay our respects to somebody that we all loved very much. What's uh, one final word you would say to Tātumu if you ever had the chance again? Um, I can recall at times when we've met him as, you know, you're looking well, keeping well. I'd love him to have been here with us forever. But um, no, just um, uh, heartfelt um, condolences to his family, immediate family, the whānau, and of course the beautiful Ngāti Tūwharetoa iwi. Mai. Tēnā koe anō hoki, Koro Trev, nāu anō e whakawātea mai ki a mātou. Kia te huri atu te wā ki a koutou i tēnei wā. Tēnā rawa atu koe te maioha me ēnā kōrero Uncle Trev anō hoki a me ērā hononga ana ko tō tātou ariki a Tā Tumu Te Heuheu tētehi o ngā patrons nē o te Kapa Haka Charitable Trust o Te Arawa. Ā nā reira ko Uncle Trev tēnā e manaaki ana i tēnā whare mō he wā roa kātahi anō ia ka heke ā i i tēnā o ngā rōpū engari ka noho mai ia ā hei pakeke hei kaumātua heoi anō ā i ngā āhuatanga o te wā i te rirotanga o tō tātou ariki ā tērā pea Ā, ko, ko rāua ko, ko Uncle Trev, ā, ngā patrons mō tēnā o ngā rōpū. Nā reira, ērā hononga, ā, e mihi nui ana. Heoi anō, i tēnei wā, ā tātou whakaritenga i te tuahine, kei te hou mai, ā, ngā tahataha o Te Arawa, ā, ko Rātana anō hoki. Ko Rātana anō hoki kua pari mai ki konei ki te mātāpuna, e whakarite ana kia, ā, kotahi atu ki Waihi i tēnei wā tonu, kia whakaeke i te Ariki i tēnei ahiahi ki tō Te Arawa taha. Ā, nō reira, yeah, i waimarie mātou i konei ki te rongo atu ki a rātou e parakatihi ana, ā, me ō rātou, ā, pātererere nei. Ā, nō reira, āe, mīharo e whakarite ana rātou i a rātou anō, kāre e kore, ko te tumuaki e kotahi atu ana ki a Waihi i tēnei wā tonu, kia whakaeke ki runga ki te Ariki, otirā, ki runga ki tōna hoa. Āe, he tika rā te kōrero, ko ngā taramu, ko ngā waiata e hiki ana i te wairua i tēnei wā, ā, ki tēnei whenua i te mātāpuna. Ā, heoi anō kua rongo kōrero hoki au ka tae mai ētehi o ngā ariki o Te Moananui-a-Kiwa, ka whirinaki atu ki tēnei o ngā tira, ka whakaeke atu ki runga o Waihī te rangi nei. Nā reira, ā, ko te tumuaki tēnā, ā, o, o Rātana me ētehi o te kāhui ariki o Te Moananui-a-Kiwa. Ā, heoi anō e te whānau, ka tahuri atu rā tātou, ā, ki a Te Kawa, Ā, kia rongo ake he aha ngā kōrero kei tua. Ā, kia ora anō tātou e te iwi kei konei kei taku taha ko Wiremu Edmonds o Te Hāhi Rātana o Ngā Reo. Ā, tēnā koe e te rangatira mō kua whai wāhi mai ki a mātou i tēnei rā. Ā, he aha i mauria mai ai koutou o Te Hāhi Rātana o Ngā Reo, ā, ki konei ki te tangihanga a Tā Tumu Te Heuheu? Ā, i tae mai mātou, ā, ki te tautoko, ā, i tēnei o ngā kaupapa pouri, ā, me te mea anō hoki he hononga, ā, tā. Tūwharetoa, tā te Kīngitanga ki a mātou o te Hāhi Rātana. Nā runga i tēnā kua tatū mai nei tātou te whakanui ake, te whakapūmautia i taua hononga. He hononga nui tēnei ki waenganui a koe? Oh, he hononga nui e hoa. Mōku ake nei, whānau mai au ki roto i ēnei o ngā āhuatanga o ēnei o ngā rōpū. I au e tamariki ana, kaha ana te ārahi i tō tātou nei Ariki ki ngā kaupapa, ahakoa ki hea, nā runga i tēnā, kua tipu kau ake au, hara au ko tūtaki atu i a ia, engari maha kē ngā wā kua ārahitia nei mātou a ngā reo i te Ariki nui, Tumu Te Hiuhiu, nā runga i tēnā e hari e kona te ngākau, kei konei mātou te hāhi, te te whakanui me kī ake rā, te whakapūmau, te whakamana i tēnei o ngā tangihanga, i tēnei o ngā hui mate. Āe. Te āhua nei, ko, ko, ko maha hoki te hunga rangatahi, ā, kua, kua mauria mai ki a, ki tō koutou taha o Te Hāhi Rātana. He mea nui tērā ki a koe te, te whai wāhitanga o te rangatahi ki roto i ēnei mahi, ki ēnei kaupapa? Āe, āe. Ā, koia kē ko taku whakautu, ā, āe, i te mea rawa kē au i, i, i rangona i te whānui o tō pātai, engari ki tua atu i tēnā, āe, whakarongo mai ki ngā tamariki e, e, e kaha ana te pahupahu, ā, nā reira e rātāhua tēnei korōria ki a Ihowa. Tēnā koe Mau kua whai wāhi mai ki a mātou Wiremu Edmonds. Kia ora tātou. Wī, te kaha hoki o te patupatu o te taramu, te manawanui hoki o tēnā tira e hiki ana i te wairua i konei, ā, i tēnei whenua tātou arā ko Waipapa ki te mātāpuna nei. Ka rongo ake au i ngā tangi, ā, o te pēne a Rātana ka whakaaro ake ahau mō te haere a Tūwharetoa ia tau, ia tau ki te hui nui ki roto o Rātana, anā ko tō tātou ariki te tuatahi ka whakaeke ki runga i te pā o Rātana, te pā o ngā ariki me kī rā, whai muri mai ko te Kīngitanga. Nā reira, ka rongo ake i ēnā waiata ka hoki ngā mahara ki ēnā haerenga ia tau, tau atu, tau mai. Me te mōhio ia i a Tahu Pōtiki e mātoro ana i te whenua nei kia whai i te iwi Mōrehu, I konei tētahi o ērā nohoanga ōna, ā, ki waenganui i ngā uri o te whare ariki o Te Hiuhiu, ngā uri o Ngāti Tūwharetoa, nō reira, mai rā anō tēnei hononga hirahira ki waenganui i a Rātana, ki waenga, me Tūwharetoa, nē. He tika tonu, ā, ka whakaaro ake au ki te tokotoru rā, a rātou e toru kua riro, tō tātou tumuaki o mua, nō Ngāti Haua, ko Kīngi Tūheitia Pōtatau, Te Wherowhero te tuawhitu, inānei, ko tō tātou ariki, ana ko Tā Tumu Te Heuheu. Rātou, kua riro, heoi anō, tō tātou tumuaki o Te Haahi Rātana, ko tō tātou ariki i reira i te wā i whakakōpou i a ia ki taua tūranga hei piki tūranga. Nā reira, ēnei hononga ātaahua kei waenganui i a tātou. Heoi anō e te whānau kei te āhua raru aku hononga ka rau te tino rongo he aha kei te haere ake, engari e whakapono ana au he kaupapa whakahirahira, nā reira tērā pea kei te whakawhiti atu rā tātou ki tētehi o te hau kāinga e kōrero ana mō ngā karekarenga o te ngākau i te rironga o tō tātou Ariki. Anei ko Āwhina Eru tētehi o ngā whanaunga nō Ngāti Hine, nō Tūwharetoa. How important is the arikitanga to us of Ngāti Tūwharetoa? Ko tō tātou arikitanga he tūāpapa nā tātou o Tūwharetoa. Ko tāku nei, it's important for us to have a leader that will be able to guide us through our mahi here within our iwi. Ana, he ringa mahi koe mō tō hapū i ngā rangi kua taha nei i manaaki ana i te kaupapa. Ā, kōrero mai mō tērā āhuatanga o ngā mahi e mahi nei e Ngāti Hine hei manaaki i tō tātou kaupapa, te tangihanga o tō tātou Ariki. Kei mātou, kei Ngāti Hine, kei Korohe Marae, kia mātou a whiwhi i te mīti hei, hei hua mō te kaupapa nei, kia manaaki, kia tiaki. Tātou nei manuhiri kei te eke mai nei ki runga i tō tātou marae, i ō tātou, ki roto i tō tātou nei iwi. Nā reira, āe. Ana, ko taku pātai whakamutunga mō tēnei wā, ā, kei konei a Tūwharetoa e whakakotahi ana kei te mātāpuna kia kuhu ki roto o Waihi, what does it mean for you to be here today with our people mourning our Ariki? Hīkaka ana au te tae ā-tinana mai ki tēnei kaupapa, ki tēnei kaupapa mai e poroporoaki i tō tātou Ariki, a Tā Timu, tēnei wā, ā, hīkaka ana au te tae mai ki te awhi, ki te korowai i tō tātou nei hapū, o Ngāti Tūwharetoa, he tangi Tēnā tātou. Nā koia rā ētehi o ngā kōrero i mau nō inanahi rā, he rā motuhake ki ngā hapū o Ngāti Tūwharetoa, mai uta ki tai, mai te tonga ki te rāwhiti, ki te uru, ki te nōta. Inanahi rā ka whakakotahi tātou hei haere atu ki runga o Waihi Marae. Awhina e Rue te tuahine e mihi ana ki a koe. Tika, tika rā, ka mutu, ko ngā waka o te motu tēnā e pari mai ana ki konei ki te mātāpuna, ā, mō te take nui kia tangihia tō tāua Ariki. Ā, nō reira, āe, e kite ana i te mahi o te tangata ki konei ki te mātāpuna i tēnei wā, e whakarite ana ngā pahi i a rātou anō kia hiki papa atu ki Waihi, ā, mō te tūpono hei, ā, hei te kotahi karaka ka whakaeke kotahi a Te Arawa, a Te Arawa waka me Rātana ki runga o Tāpeka i tēnei ahiahi. He tika te kōrero, ana, ā, muia katoa te papa ki te tangata, nā reira, tūmanako ka muia katoa o koutou taringa ki ngā kōrero o Hāpairere e haere ake nei. Kei a koe te rākau kōrero. Kia ra anō e te iwi, ai ko Hāpairere ahau, and we are here with one of our uri from Te Arawa waka, uh, our whaea Hineru. Morena. Morena. Now whaea, What's one memory you have of our ariki Tumu Te Heuheu? Actually, Tumu Te Heuheu, um, my partner, her, her, um, one of her, rela- uh, her grandmother was married to and adopted uh, Tumu's brother Timmy. Ka we whaea rawe, we've got some whānau connections in the whare. Uh, heoi, what do you think of the legacy uh, Tumu Te Heuheu has left for his iwi in Aotearoa? Actually, I think it's really great because we have in Te Arawa, we have been trying to work with him for quite a few years because of our tie with uh, Waikato. Aye. And because of Ngāti Pikiao, we always refer to coming back to um, getting him to come to all the huis that they have in Waikato. So that's, you know, as far as he's concerned, our people look forward to being with him, joining him. But at this stage it's been a real sad occasion. And so we have come from Te Arawa to come to his tangi and wish him the best on his journey to wherever he's going. Beautiful. Thank you so much, Whaea. And there we have Amoha. Sending it back to you, sis. Oh, well, maybe talking about you, the sis, and I'm the brother, ne? Ka tika e te whānau, koe rā ngā kōrero whakahirahira e tūhonohono nei i a tātou i tēnei wā. Heoi anō, e mōhio ana au kua rite a, a Te Maioha a, me tētehi o ngā kaikōrero nō Te Arawa waka, ana, ka whiu te rākau kōrero ki a koe Te Maioha kōrua ko Tuki. Tēnā koe e te tungāne, āe, nōku te whiwhi nā te mea kua tae mai ētehi o aku, ōku nei tino pakeke, arā ko wai atu, ko Whaea Renata rāua ko Matua Tuki Curtis. Ā, tēnā kōrua. Kia ora, tēnā koe. Kia ora. Pā, kei te tukuna atu te pātai ki a koe, te mea tuatahi, ki ō whakaaro, he aha te hiranga matua o tēnei, te rironga o te pō tēnei ariki ki a mātou o te iwi Māori? Ki taku whakapono, ka mātua te iwi Māori i te kotahitanga, ka mātua te iwi Māori i te taonga nui, te taonga mirimiri o te aroha. Koinei tēnei au e kite ake nei, ko te naru nui o te kotahitanga, ko te naru nui o te aroha. Ka mutu, he hirahira katoa tēnei. He hirahira katoa tēnei ahakoa ko te mate tēnei o te Ariki, kua whakate atua te titiro, kua whakate atua te kounga o te whakaaro kotahi a tēnā, a tēnā, a tēnā o nā waka. Nā reira, me Ariki nā whakaaro mō te Ariki e takoto nei. Kei te kite anō hoki, ehara mō mātou i tae ā-tinana mai ki konei, engari ki te motu i te kounga o te aroha ki te tangata nei, ki te ariki nei. Nō reira, ki a koe Whaea Renata, ā, he aha tō mātou mahi nāianei kia whakakotahi ai whai muri i te rironga i te pō tēnei ariki ātaahua rawa atu? Um, ko te whakakaokao mai ki raro i te tumu hou, uh, te ariki hou ka tatū mai uh, i, i nā wiki ka tata nei, uh, koinā tāku, um, he kaha tautoko i a ia, ahakoa ko wai ia, ā, me te whakatairanga tonu i nā wha, te whare ariki nei, ā, pēnā i nā whare ariki e rua, ā, o te Kīngitanga, ā, me te whare ariki o Te Heuheu. Ā, nō reira, kei konei mātou o Te Arawa i tēnei wā kua tae mai, ā, ki te tangi i tō tātou, ā, tō tātou ariki, ā, me te tautoko kaha mārika nei i, i a ia me te whare ariki o ā, Tūwharetoa. Kei roto i tētehi, ā, te kupu kotahi, ko wai a Ngāti Tūwharetoa ki te iwi o Te Arawa waka? Oh, ā, ko Ngātoroirangi tō tātou ā, tohunga o te waka o Te Arawa, ā, mai Maketū ki Tongariro. Nō reira, tēnei a Te Arawa e tae mai ki te whakapuaki, ki te, kia māro ai ērā herenga whakapapa i waenganui i a tātou, me te mea hoki, ko Tūwharetoa, ko tātou katoa. Nō reira, e rua e rua, kotahi te waka i tae mai ai tātou, kei konei mātou o Te Arawa, whānui ki te hoki atu ki ērā herenga whakapapa o tātou. Tika, tika. A kāti rā, koinā aku pātai ki a kōrua i tēnei wā, ka tae te pahi. Nō reira, me mihi ka tika ki a kōrua. Tēnā koe. Tēnā koe. Ataahua ngā kōrero tuki rāua ko Renata, ā, me te tuitui nei i te taura here ki waenga i a tātou, te waka o Te Arawa. He tika kua tae mai te pahi, nā reira e wehewehe haere ana ētehi o ā tātou whānau. Heoi anō, ko taku teina tēnei, tēnei tari ana kei taku taha i tēnei wā, ā, ko Kerei. Kei te pēhea ngā piropiro i tēnei wā? Tēnā koe e koro, tēnā koe. Kei te pai rawa atu ngā piropiro. Kei pōhēhē mai koutou kua tīkina e te wāhi ngaro te copy paste, ā, kua whakatāruatia māua, ehara, ko au te pōtiki o ngā tama, ā, kia tīkina ngā, ngā whakatauākī e toru, Tūwharetoa i Te Aupōuri, Tūwharetoa wāwae rākau, Tūwharetoa kai tangata, he piko he taniwha, he piko he taniwha, Waikato taniwha rau, Tūhoe maumau kai, maumau taonga, maumau tangata ki te pō, anei rā ngā whakatauākī e whakakiko nei i ahau, ā, ki Rei Paki. Tēnā rā koutou. Nau mai haere mai ki tēnei pāpāhotanga. Ā, kua wehe atu tā tātou tuahine, ā, ki runga i te pahi, ā, ko ia tēnā kāre anō kia whai wāhi atu, ā, ki tō tātou mate, nā reira ko ia tēnā kai te piri tahi atu, ā, ki tō. tātou waka o Te Arawa hei kawe ake i te aroha i tēnei wā. Heoi anō, kei te rongo au e haruru ana te papa i tēnei wā, ka whiu i te rākau kōrero ki a Te Kawa, ko ia tēnā e takatū ana ki te pāpāho atu ki a koutou. Ā, tēnā koe e te rangatira. Ā, kei konei, kei taku taha ko Rangitearia Tibble, Tibble o Te Arawa, o Ngāti Whakaue. Tēnā koe, kua whai wāhi mai ki a mātou i tēnei rā. Ā, te tokomaha o koutou o Te Arawa, ko, ko haere mai ki runga o Ngāti Tūwharetoa o Te Kei o Te Arawa waka, hei tae mai ai koe, koutou i tēnei rā. Ā, kua tae mai te kawe, te mau mai i te aroha o Te Arawa whānui ki runga ki tō tātou tumu, ā, ki te whare ariki o Te Heuheu. Ā, e mihi nui ana, ā, ki te iwi o konei. Ā, kua matapōrehu, ā, ngā rangi i runga i ngā roto o Te Arawa. Ā, āe, kua haramai mātou ki te kawe mai te aroha, ā, a Ngāti Whakaue, engari ko ngā karanga iwi maha o te takere nui o Te Arawa waka. Ā, kua hari, haria mai ā, i ngā kōrero, i ngā mihi, ka whārikihia hoki ngā waiata, ā, hei whakanui ā, i tō tātou Ariki, ka mutu i ōna uri e noho pani nei ā, i ngā pāpāringa o Taupō-nui-a-Tia. Āna. I whai wāhi hoki koe ki te tūtaki i te Ariki, ā, pēhea tērā wheakoranga, pēhea tōna momo ki a koe? Mm. Ā, ka hoki mahara ki te wā i au e mahi ana ki Toi Ohomai, ā, tōna whitu tau ki muri, ana i noho a Tā Tumu Te Heuheu hei, hei tumu whakarae, ā, hei kanohi, hei māngai mō ngā iwi maha, ā, i ngā rohe, ngā whenua e kīia nei mai Maketū ki Tongariro, mai Ngā Kurī-ā-Whārei ki Tihirau, ā, tae atu ki te kaokaoroa o Pātetere. Ā, ko Tā Tumu tērā, ā, ko Colin Rangi anō hoki tētahi i noho, ā, ki te āta whakarautaki, i ngā manako nui o ngā iwi o te rohe whānui o Waiariki me te hāpai ake i te angitu o ngā tauira Māori i te kuhu atu ki roto i tērā whare takiura, ka mutu i ngā pakihi, i ngā iwi e whakatūruki ana i ō rātou manako whakakitenga mō rātou iwi. I kitea tōna hūmārie, tōna atamai, tōna ngākau nui, Kaua ki Ngāti Tūwharetoa anake engari ki te iwi Māori whānui. I tino waimarie ahau te whai wāhi ki te momo pēnā i a ia. Ana. Ā, ko tā Tumu Te Heuheu Tūkino te tuawaru pea te, te ika nui o te tau. I tērā tau ko Kīngi Tūheitia, ā, rāua ko Koro Bomb. He, he aha pea ō whakaaro ki, ki, ki tēnei āhuatanga? Ā, kua taka a roto, ā, you know, i a mātou e haramai ana ki konei i te ata nei, kōrerotia, ā, te maha o, ā, ngā kahurangi kua riro ki te pō, ā, i tēnei tau nei, ngā, ngā tau maha, ā, you know, ko, ko tino pāpouri te iwi Māori, ā, i ēnei āhuatanga ehara i te mea ko Ngāti Whakaue, ā, ko Waikato anake, engari ko ngā iwi maha, ā, o Aotearoa whānui, ā, kai te rongo. Um, i te pōuri i runga i ngā tini mate. Um, me kī kua tino taumaha te kupenga o Taramainuku. Um, āe, koia. Tēnā koe mō kua whai wāhi mai ki a mātou i tēnei rā. Kāre kore e whanga ana te pahi ki a koe. Ka hoki atu ki a koe hoa. Kia ora. Ā, kia ora mai anō e te iwi, kia ora mai anō e te iwi. Nau mai hoki mai ki, ki, ki tēnei hau mātao o te tonga e ngau nei i te kiri, ā, engari, anō nei ko te huri taniwha. Nā, te huri taniwha kua whakakotahi mai tētahi taniwha o roto mai o te aro, o roto mai o te motu. Tēnā, whakamārama mai ki te iwi, ā, ko wai koe, he aha hoki te hononga ki te kaupapa nei? Ā, ā, ko te Kāhautu Max o, o Te Whakatōhea. Ā, ahakoa Mātaatua āpōpō ko tae mai mātou i tēnei rā. Ko tae moata mai a Mātaatua. Tēnā rawa atu koe. Ā, e koro, tēnā, whakamārama mai i te, te tahi o ngā tino hononga ki waenganui i a koutou, ā, me te whare ariki o Te Heuheu. Ā, hoi anō, he tae mai tēnei rā, kua hinga, ā, kua tanuku te tihi o Tongariro, ana, ko ōna rūtanga kua, kua tae atu ki te, ki te motu, ana, ko te taha tēnei ki a, ki a Hāhuru. ā, ka moe i a Mawake Taupō, ana, te tini o Toi, te rohe o Mātaatua kua tae mai nei i tēnei rā. Tēnā rawa atu koe, koutou e whakatinana nei i te, i te kākahu o te aroha, i te kākahu o te manaakitanga ki runga tonu i te whare ariki. Nā, i tukuna e koe ētahi kōrero o te kotahitanga, ā, i roto mai i ngā whenua o Waipapa, i ngā taketake o, o Hirangi Marae, tēnā whakamāramahia mai tēnā kaupapa. Oh, ka tae mai ki runga o Hīrangi i te rā nei, ka hoki ngā mahara ki te wā i whakatūngia ai te Māori Congress. Tēnā kotahitanga tērā i, ko, ko te ariki i tērā wā ko Tā Hepi. Rātou ko te ariki nui Te Atairangikaahu me Reo Hura, nā upoko o ēnā mana motuhake i, i whaka, i karangatia te hui e Tā Hepi, ā, kia kotahi mai ai, ā, tōna rite ki a Pūkawa, ā, ki te whakakotahi, ā, i te iwi Māori, ā, ki te taha ōhanga. Ā, nō reira, te tae mai i tēnei rā ka hoki nā mahara, ā, ki tērā wā. Ā, tēnā, ka, ka tīkina a Tāne Whakapiripiri e whakakotahi nei i a tātou ki runga tonu i tēnei kaupapa, e whakakotahi nei ki runga tonu i te aroha. Engari e, e rite ana a, te tuahine a Maioha, tēnā, ka tukuna te karanga ki a koe tuahine. Ngā mihi. Kia ora anō e te whānau, kei konei kei tōku taha, ko Uncle Piki Thomas. Tēnā koe. Tēnā koe, Eva. Tēnā koe. Uncle, kua oti te ahurei o Ngāti Pikiao, ka tū anō tētehi atu kaupapa whakahirahira. He aha te take ka haere ngātahi māta katoa te iwi o Māori ki te mahi i tēnei tūmomo mahi? Oh, karekau he, he, he hui kei tua, he hui nui kei tua atu i ngā tangihanga, kia, kia tōia mai wā mātou whakaaro kaupapa o te wā, ngā māharatanga ki te, ki te, tangata e kīia nei i tēnei wā ki te Ariki, ā, i tēnei wā, nō reira he hononga motuhake kei waenganui i a mātou o Te Arawa, ā, i ngā hui katoa o Te Arawa whānui i roto i a Rotorua, ā, Pikiao, Whakaue, Tūhourangi, ana, koe, koe tētahi o ngā tino koroua, ko ngā tino tāngata kia, kia whātoro atu, kia haramai ki tō mātou nā hui. Ā, mehemea ka, ka tae mai te, te Ariki, ana, kua rangatira tā mātou nei hui. Nō reira, koinei tā mātou i tēnei wā tonu, ahakoa ā, he, he kaupapa nui te ahurei ki a Ngāti Pikiao, ā, i reira te tono kia tae mai tō tātou nei Ariki ki, ki a mātou, ā, engari i runga i tāna ā, taumahatanga i tēnei wā, ā, kāre i tae atu, oino, tērā, tērā, kei, kei mua ā, i ngā whakaaro o tēnā, o tēnā o te hau kāinga, tēnei o ngā tino koroua. Ka tū anō hoki, koinā te hiranga anō mō tēnā o ngā kaupapa o te ahurei, tae noa ki tēnā o te tangihanga o te ariki a Tā Tumu Te Heuheu, ā, te kounga o te tikanga me ngā kawa. Kia ū tonu a te tangihanga nei, kia kawa rawa e tū ngā pāpāho, ngā mea o ngā waea pūkoro, ngā rikoata. E pēwhea anō whakaaro mō tēnā, mō te ao Māori? Tuatahi ake he mea he tino rangatiratanga, te tūnga o te tino rangatiratanga tēnei. Ki au e titiro ana ki te koroua nei, ki a Te Ariki, koia te whakatinanatanga o tēnei tūāhuatanga ko te rangatira. Mehemea ka kī mai, ana, kia me pēnei tātou, ā, koinā tā mātou kia whai atu i āna nei tohutohu. Aku whakapāha kei te tiro rawa atu tēnei wāhanga kōrero ki a mātou, nō reira tēnā te mihi ki a koe i tēnei wā ko Piki. Kei a koe te wā Pouti. Ā, tēnā rā kōrua i ēnā kōrero. Ā, heoi anō, kua tae mai tēnei hika reia, tēnei rangatira nō Ngāti Rangiwewehi, ā, Te Ururoa Flavell, tēnā koe kua piripiri mai, ā, kia mōhio mai koutou roa te noho kē o tēnei nā tuatangata ki roto i a mātou o Ngāti Tūwharetoa. Roa tana noho ki roto i a Te Hikuwai me tana manaaki i ngā tahataha nui o tēnei iwi ki roto o Taupō tāone. Nā reira, ā, e pā, tēnā kōrero mai mō maharatanga nōu ka noho mai ki roto i a Ngāti Tūwharetoa, Ā, me ngā āhuatanga ki tō tātou Ariki i tērā wā. Um, oh, e, kua āhua wareware te tau, uh, engari tae mai, uh, 90 pea, tērā takiwa, uh, i tae mai au ki konei hei kura māhita mō te kura o Tauhara, uh, ka mutu i whakapā atu au ki ngā koroua, ki ngā kuia o tērā whakatipuranga, ko te nuinga ko ngaro ināianei, Ā, i noho au i te taha o te kuia nei, o Olga, Ēmere Rāmeka mā, ā, tērā kāhui i whai au i ngā tapuae o, o Addie Wall, ā, rāua ko, ko Jimmy Maniapoto. So, ko au te, te tumuaki o te Tari Māori te, tērā o ngā kura. Whai wāhi au ki te tākaro i te whutupōro i te taha o ētahi, o College Old Boys, ā, ka mutu ko te heri haere i ngā tamariki i ngā takiwā, ā, o te wā, ā, o, o taua wā, ā, ki te, Toro atu ki ngā kaupapa, ka mutu ka hoki ngā mahara, ā, ki te wā i Tukuna atu ai te, te maunga ā, ki te, te kāwanatanga, ki te motu, ā, mātou nā tamariki i tae atu ki tērā kaupapa me ngā kaupapa nui, arā ko te taiopenga i tīmata mai ai tō mātou kura, ā, e, e whā pea, e whā, e, toru haora pea te roa ināianei, e. 3 rā. Nō reira, kua tupu ngā kaupapa i tīmata mai i tērā wā. Ko te wāhi ki te, ki te ariki nei, i kite atu, i kite mai. I pērā i tana teina, a Timi, engari ka hoki ngā mahara ki te hui nui tū ki konei, ki Hīrangi, nā, nā tērā o ngā, o, o tātou, tērā o ngā ariki, tā, tā, te, Tā Hepi. Tā Hepi, tā Hepi, Te Ataarangi-Kaahu, ka mutu ko Te Reo Hura, te Hāhi Rātana i whakakao nei i te ao Māori kia karo i ngā koro a te kāwanatanga mō te kōpaki o te Karauna. Hui nui whakaharahara i konei. E kore au e wareware tērā āhuatanga. He hiahia nō tērā, nō tōna pāpā, nō te, nō tā Tumu pāpā ki te whakakao i te iwi ki te kī atu, Kāo. Kaua e tuku, kaua e tuku i tō mana ki, ki te iwi mō te moni te kaupapa. Mm. Nō reira, e, e hia kē nei nā, nā maumaharatanga ki a ia, whai muri mai taku taenga mai i konei ki Ngāti Tūwharetoa, e, e whā pea, rima te, pea ngā tau, ā, i puta, engari ka hoki mai a Minita nei, a Mema Pāremata, ā, ka pā anō rā te ringa ki ngā hoa o konei, ā, ka mutu ka whai wāhi ki a ia, ki a Te Ariki. Ā, Te Ariki nei, koia tēnei ko Riro. Ana, kei te rongo au kei te tata wehe tō pahi. Nā reira, kei raru koe i a Pouti, ka tuku i a koe kia rere engari tēnā koe i tō hora i ngā kōrero. Kia mōhio mai koe ko te taiopenga o Tūwharetoa nōu i manaaki i ngā tau, koirā tana hui whakamutunga i, i, i tēnei o ngā tau. Nā reira e mihi ana ki a koe i manaaki i tērā kaupapa o tātou, te taiopenga o Tūwharetoa. Nā reira ka tuku i a koe kia rere, heoi anō ka tuku i te rākau kōrero ki a koe te kawa. Ā, kia ora anō tātou e te iwi kei konei i toku taha ko Judge Joe Williams. Tēnā koe e te rangatira mō kua whai wāhi mai ki a mātou i tēnei rā. Ā, he aha i tae mai ai koutou, he aha i tae mai ai koe ki te tangihanga o Tā Timu Te Heuheu i tēnei rā? Ko te tangihanga hoki o Tā Timi Te Tumu Te Heuheu, he aha i tua atu? Ā, me te aha i whai wāhi koe te tūtaki, ā, ki tēnei ariki o tātou, Pēhea tōna momo ki a koe? Ā, he ariki tonu. Ā, ko tōna kawe i a ia, te āhua o tana kōrero, te āhua o tana, me kī, te āhua o tana kawe i a ia he kawenga ariki tonu. He hūmārie, kātahi ka rua he whakaiti. Ehara i te mea he tangata hakahaka nei, ehara i te mea he waha papā, tangata ruarua ōna kupu, ā, pāpaku tonu te āhua o te reo, ā, engari pēnā ka kōrero, ā, kua mau e te iwi. Nō reira, ā, ki a au nei, te hokinga ki te, te āhua o tana pāpā o Hēpi, ā, rāua tahi, he, ā, he rite. Ko te tino tauira tonu o tēnei mea o te Ariki. Me te aha, e ai ki ngā kōrero, he tohunga ki ngā taonga puoro, ā, tā Tumu pēnei i a koe, ā, i whai wāhi ko tērā hononga? He tangata, he tangata parei rakuraku ērā mea, tino tangata parei rakuraku, reo waiata ērā mea, tino pērā ia. Engari ko te, te, te maharatanga ka mau tonu i a au, ko tōna ārahi i tōna iwi a Ngāti Tūwharetoa i roto i ngā tau, ā, i ngā pakanga ki te kāwanatanga, ā, i ngā pakanga ā-hapū nei i waenga tonu o te iwi. Koia tonu te, ā, te pokapū e āio ana i waenga i ēnā āwhā, i ēnā marangai. Nō reira, Ā, ko te tohu tonu, tonu tēnā o te, o tēnei mea o te Ariki ki a au nei. Āna. Ā, he, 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 he matenga nui tēnei mō te iwi Māori? Āe, ā, ka hinga nei he tupua, he matenga nui tonu. Ōrite, ā, te ngarotanga, te tamōtanga ki tērā o Tūheitia i te tau i mua nei. Ā, e ōrite ana ki te hinganga o tōna pāpā o Hepi. Ā, ka hinga he, he ariki, ka hinga he tōtara whakahae nō te wā o Tūnui-a-Tāne. Tāroa nei te tū. Nō reira, he tino matenga tēnei. Engari ko te tūmanako rā ia, ka tupu ake i te ātārangi o tana tūpāpaku, he ariki anō. Ā, He rangatira anō, he mana anō, e ōrite ana, e hāngai ana ki te ao o tōna tū. He aha tētehi waiata e tohu nui ana mō te hirahira o tēnei ariki? E aua hoki. I did it my way? Can you sing I did it my way for us? No. Ka pai. Tēnā koe e te rangatira mō kua whai wāhi mai. Ka hoki atu ki a koroua tahi. Tēnā tātou. I did it my way. There we go. I'll sing it for us. Te whakahīhī hoki. Are tā, tā tātou tiati i waiata mai. Heoi anō, kei konei māua ko Kerei, e āta whakarongo ana ki ngā kōrero, he nui, muia katoa te whenua e Te Arawa waka, ka mutu e Rātana i tēnei o ngā rangi. Nā reira, Koa ana te ngākau, ka kite i te tangata e kawe mai ana i te puna o aroha a Tūwharetoa nei ka tīmata te te heke o roimata, nā reira e mihi ana ki a rātou. Kia ora. Ā, e, kua muia te whenua e Te Arawa, kua muia te whenua e Rātana, kua muia hoki te whenua e te wāhi ngaro, e ngā, e ngā atua. E whiti ana te rā, e pa, e rere ana te hau, kei te rongo i te mahana, kei te rongo hoki i te mātao, nā reira, e, e katakata ana mātou, ā, ētahi o ngā Te Arawa ka tae mai ki roto i te makariri, ka tae mai hoki ki roto i te mahana. Nā reira, nau mai, Hoki mai ki roto mai o Ngāti Tūwharetoa. Mau au aku kamaputu i te rā nei me taku pōhēhē ka pōharuharu te papa. Heoi anō, ko ahau anake te rorokore, te nanakia rānei i kawe mai ana kamaputu mō tēnei o ngā rangi. Heoi anō, inanahi rā, ko te rā motuhake kia tāua o Tūwharetoa ki te tuku i te aroha ki tō tātou Ariki. Nāku te maringa nui te hurihuri haere me te whakawhaiti ngā kōrero o ngā mata o Ngāti Tūwharetoa. Me te mōhio nei, Ko tēnei kaupapa te Arikitanga he mea ma mātou tonu e hāpai. Ko tātou te Arikitanga, ā, ko tō tātou Ariki a Tā Tumu te māngai a te Ariki. Engari he wāhi nui ki ngā hapū hei hāpai i tēnei o ngā kaupapa. Nā reira anei, ā, ko Papa Hēmi Te Peeti, ā, me ana kōrero ātaahua ā mai nanahira. I a māua ko taku hoa rangatira, a Takarea, Papakore, i a māua e whiti mai ana i te huarahi i Waiōuru, i ū atu ai māua i te nui o te kohu. I taku kitenga atu i tēnā momo kohu i mārama katoa au, ā, koia ko te kohu tohumate, e tika ana mō te pou ariki, i te mea e taea te kite i a Ruapehu, erangi anō nei a Tongariro ka uhia katoatia ki te korowai o te kohu tohumate. I reira ka heke iho ngā roimata māna, te pou ariki kua noho hūmārie ana i runga i te mata o te whenua, e arataki haere nei ana uri kāwai heke, heke iho nei ōna whakapapa nui. Ana, tēnei mea te arikitanga, he āhuatanga motuhake ki a tāua, o Tūwharetoa, he wā tōna he motuhake ki ngā iwi katoa engari ka whakarere. He aha ki a koe tōna tino tikanga, te arikitanga? Ki au nei, ko te, te arikitanga ki au, ko te tangata e noho nei, e kawe nei ngā wāriu i tō ai ō tātou tīpuna i te wā i a Rata. Te tangata e kawe nei i te whakaiti, te tangata e kawe nei i te hiahia o tōna iwi. He tangata ka mate pērā i te mangoro, ko tōna iwi ake te take. Ko te arikitanga he mea āta manaakitia, āta poipoia, e ngā uri tonu o te kāinga nei. Me te mea hoki, ehara i te mea he nui ā tātou ariki e nohonoho nei i runga i tō tātou ika tapu o Māui Tikitiki. Nā ko Tūwharetoa tētahi o aua iwi e waimarie ana ki te pupuri tonu i ērā toto ariki ka waiheke mai i a Te Herea tae noa mai ki tō tātou pou ariki e tangihia nei i te rangi nei ki a Te Tumu. Ki au nei, he kaupapa whakahirahira kia ū ai tāua ko te Māori ki tēnei kaupapa o te arikitanga. Hei upoko whakahirahira mā te iwi ki te whai atu, ki te tautoko, ki te manaaki, ki te poipoi. Nā, he roa tō noho mai ki konei ngā tau. Ko koe tēnā e noho nei i tō kānu, mahi nei i ngā mahi i tēnei o ō whenua, ō kāinga. He aha rā Ā, ngā āhuatanga i kitekite koe i a koe e noho nei i konei, ā, me tā tātou Ariki, a Tā Tumu Te Heuheu. Ko tana kaha hoki rānō ki te manaaki i tana iwi, tētahi o ngā tino taonga i kite ai au i roto i a Te Pou Ariki a Tumu. Tana kaha ki te ngana, ki te kimi huarahi e ai ngā hiahia o ōna iwi maha, ahakoa ia nei te rahi pea o ngā tautohetohe o te wā, I ū tonu a ia ki te āhuatanga o tōna arikitanga, ki te tauira tonu mai i te taonga o te hūmārie, te kimi, ki te rapu i te huarahi e ora ai katoa mai te iwi nei. Nō reira, ki au nei, tino waimarie au i whai wāhi atu au ki a ia, i a ia e takatū nei te mata o te whenua ki roto i tōna rahi o Ngāti Tūwharetoa. Me te mea hoki, ko ērā koroua o tērā wā he kaha nō rātou ki te poipoi i a ia i roto i ētahi āhuatanga hei āwhina atu i tōna whare ariki. Ā, ko taku pātai whakamutunga tēnei. Ā, he torutoru noa iho ngā wā ka whakakotahi a Tūwharetoa, mai uta ki tai, ki te tonga, ā, ki ngā puke, ā, te hikuwai te mātāpuna. Tēnei rangi, ko te rangi motuhake kia taewa o Tūwharetoa, anā, ka pōhiritia te motu āpōpō, ā, ka takatū a Tūwharetoa ki te mahi āna mahi hei manaaki manuhiri. He pēhea tēnei noho ki a koe i te rangi nei? E pēhea ana tō ngākau i tō kite i ngā tahataha o tō, tō iwi? Ā, tangi ana taku ngākau te kite i te ngahoro mai o te whenua i takatakahia ai tō tātou Ariki e Ngātoroirangi. He tohu tēnei mō tēnei momo tangata, te Pou Ariki, e tōia iho nei i ōna herenga katoa ki tōna rahi o Ngāti Tūwharetoa, ki ngā tōpito katoa o te motu, kia hoki mai, kia kōrero, kia kotahi, ki te whakakotahi i te āhuatanga o Aitua, Hoi anō, hei tirohanga anō, kei mua i te aroaro, te whakakotahi, tō tātou iwi katoa o Ngāti Tūwharetoa. Tātou, me kī pēnei au e noho ana i waho rā, te whai wāhi atu, te hoki mai ki te manaaki i tēnei taha ōku i a Tūwharetoa. Ooh, koirā ngā kōrero o tō tāua pāpā Hēmi Te Peeti, te, te tika hoki he tāhuhu whakapono ā, value system me kī rā, nē, te arikitanga, ko te matemateāone pea kia Tūhoe, ā, ko te arikitanga kia tāua o Ngāti Tūwharetoa. Ā, heoi anō e te whānau, kei te kī, kī haere ngā pahi, apiapi ana, ā, te, ki te tangata i tēnei wā, kua muia. Heoi anō, ko rātou ēnā e piki ana i ngā pahi i tēnei wā, ā, ko Rātana, ā, ko ngā iwi anō hoki o Te Arawa waka. Ā, kia ū hoki anō ki ērā mātāpono ki tērā tūāpapa o te whare ariki, ā, he whakakotahi i te iwi, ā, i roto tonu i te kākahu o te mate e whakakotahi ana, kaua, kaua a Tahumawakenui, Tahumakakanui, Paraweranui, Hurunukuātea i roto tonu i a Ngāti Tūwharetoa noa iho, nā, ko te iwi whānui e whakatata mai ana. I ahau e patu ana i te huarahi kua whakatūria e ngā hāhi, karakia whare Pākehā, kia, kia haere hoki te hunga Pākehā ki te, ki te karakia, ki te tuku i, i te kākahu o aroha ki runga tonu i te Ariki. Nā reira, tēnei mea te āta rangaranga i te tangata, tēnei mea te āta whakawhirinaki i ia mea, ia mea, ia mea, arā, tētahi o ngā tino tūāpapa e whakatinanahia nei e te Whare Ariki o Te Ataahua ēnei kōrero, ana, ko te miro mā, ko te miro whango, pango, ko te miro whero anō hoki. E kene pea e hangau he kupu hou whango. Pai kia tō kupu hou. Ā, heoi anō, e te whānau, ā, kia mōhio mai koutou, ā, i tēnei rā hei te kotahi karaka, ā, ka whakaeke tēnei o ngā ope nui, ā, me ngā ika nui o roto, ā, ki runga o Waihī hei kawe ake, ā, i te aroha, ā, ki tō tātou Ariki. Ā, heoi anō, e haere ake nei, ā, ko Hāpairere, ā, me tana pāhi, Nē, kei tana taha ko Rāwiri Waru, ā, nā reira, kei a koe te rākau kōrero hāpai rere. So you don't like working with people that are like that? Ōraiti e te whānau kia mōhio mai koutou te āhua nei kei runga a Rāwiri Waru i tērā pahi. Tērā pahi e wehe ana, ana ko te maunga e kite nei koutou ko Maunga Pihanga, he maunga ātaahua rawa atu. Ā, engari te āhua nei kua wehe a Rāwiri Waru, koirā te āhua o tēnei wāhi. Ia, i wā koutou nei hoki ka, kua pōhēhē koutou ko Rāwiri Waru kua hoki mai ki ēnei, ā, kia aruaru i ēnei tokorua. Ā, heoi anō e te whānau, kia, kei te kite ahau, ahakoa, ā, te, te wehe atu, te hoki mai, ā, o te tangata, ko te mea nui, ko te aroha. Ā, koia, koia. Ko te aroha e mauria nei e rātou. Ko tāua i tae atu, ā, ki Turumakina, ki Waihī inanahi rā, ā, ko tāua anō hoki i kite i ngā āhuatanga, he aha ō whakaaro, ā, ki te Māori, ā, o te haere o tō tātou Ariki? Ā, ko tētahi o ngā, ahakoa haere koe ki hea, me, me Māori te haere, he aha te Māori e kōrerotia nei? Me, me, me kā ngā karu, me kā ngā taringa, me kā te wairua, me kaha tō whakamahi i, i, ka, ka haere koe ki hea, kei hea ngā kōhao hei puru māu, ā, and i pērā inanahi. Ngā kōhao katoa i purua, ā, i tika te haere, i reka te haere, ngā kōrero i reka, ā, te wairua i reka, ā, te reka e kōrerotia nei ko te pai. Ā, ki te kākahu o te aroha, ki te kākahu o te mamae, ki te kākahu o te, o te, o te wana, ki te kākahu o te ihi, ērā mea katoa e whakatinana nei i te wairua Māori. I ahau e e āta tirotiro ana ki ngā tahataha o Ngāti Tūwharetoa, ā, ka kite i te tāhuhu i kōrerohia e Papa Hemi Te Peeti, ana, ā, ko taua tāhuhu rā ko te arikitanga. I roto i te arikitanga ngā mātāpono, ana, ko te Tūwharetoa kūpapa ki raro e, nē, ko te whakaiti tēnā. Inanahi i rongo au, i kite au i tēnā, i te ngū, ā, o ngā tahataha o te iwi. Ā, nā reira, ā, he ataahua tēnā ki a au. Ka mutu ko te Māori o tana waka wairua, ko te Māori o te kahu, ā, i, i huri i tōna tinana me ngā, ā, ngā rongoā Māori hei manaaki i a ia. Ko tērā āhua, he ataahua rawa atu. Nā reira, he tika pea kia noho tapu, ā, kia kaua e kitekite, ā, e te motu, e te marea, me tae ā-tinana koutou kia kite ngā mata. Kia ora. Ā, tērā, me tērā mātāpono o te noho iti, kāre i tua atu i te Ariki. Kāre i tua atu i te Ariki. He tangata noho iti, he tangata mauri tau, he tangata ngākau mahaki. Nā reira, tērā mauri, tērā wairua i tino whakatinanahia inanahi. Āe, ā, heoi anō e te whānau, kua rite a Hāpai Rere, ā, kei a ia te rākau kōrero i tēnei wā. Cheers. Kia rite iwi! He rangi ataahua i tēnei rā, heoi, we have he uri o Te Arawa waka, Rawiri Waru here with us, kia ora. Tēnā koe. Now, as you know, the passing of our ariki, uh, what are some of the legacies uh, that you've noticed with him that he has left here in Aotearoa? Well, I think he, um, he's a great example of doing a lot. Uh, iti te kupu, nui te, nui te kōrero. So, you know, I think that, that was him and his leadership. And uh, the greatest thing too is people got behind him. Ngā wā katoa. So I've always said, uh, ko ngā kaumātua o te kāinga, ngā koeko o te kāinga, they always said, only two people really that could, uh, ko te kingitanga, or two groups, ko te kingitanga, ara, ko te ariki anō hoki, that can call the motu uh, together. So um, I think uh, it's, it's sad that he's passed. However, I just urge my, my, uh, my whanaunga o Tūwharetoa, uh, you know, me whakaaro ake, ha, me aha a haere ake nei. It's going to be a, some, some big shoes to fill. So um, I think it's, but it needs to keep going because this is the true expression of our arikitanga. Nothing to do with te pāremata, nothing to do with anything else. Engari our true, true expression of arikitanga i roto i te ao Māori. Beautiful. Now, what's one memory that you hold uh, with Tā Timu Te Heuheu? Oh, uh, yeah, o, o Koro Tumu, he used to come to Rotorua quite a bit. Uh, ki te kōrero, uh, ki ngā koeke o te kāinga, o roto i ahau i a Ngāti Whakaue. And I tell you, um, you know, it was always quiet, but not as quiet as people might think, you know. and he was always pretty staunch around his whakaaro, especially around the moana here, a Taupo, uh, me te maunga, me Tongariro, ngā kāhui maunga i koneki. So, you know, that, that was always at the, the front of his thinking at all times. His people, his maunga, his moana. And that in every conversation, you always manage to bring that into it. So that's what I'll mostly remember uh, about him, is the, his uh, kaha to always bring those things forward, no matter what. Beautiful, thank you so much. Now, I won't let you miss this bus. Thank you. Uh, so thank you for your kōrero. Sending it back to you, whānau. Ai, he tika rā ngā kōrero a Rāwiri Waru, he, he wānanga nui kei mua i a tāua, i a tātou o Ngāti Tūwharetoa, ā, he piki tūranga tērā wānanga. Ka mutu mena rānei ka kawea tonu e tātou tēnei mea te arikitanga, ā, he pātai nui tērā hei, hei āta wānanga. Ā, ko tāua, ko tātou o Tūwharetoa, ā, tētehi o ngā iwi kotahi, ā, e Toi ana, e hāpai tonu ana i te arikitanga. Koia, koia. Ko ahau hoki tētahi āta e patupatu ana i ngā waha kōrero, kei, kei te mōhio koe kei te aha, kei te mōhio koe ka ahu pēhea, engari kāre anō tētahi whakautu kia, kia, kia ara mai. Me te tika hoki, i te mea, ā, ēnā kōrero kia puta rā anō i te, i te whare o Te Heuheu, ā, i reira ka mana. Ehara i te mea nō i, nō te whare o Te Heuheu anake, ā, tēnei taonga i pīkau mō ngā tau i mua i te whānau, ā, Te Heuheu, ā, he kāwai ariki anō i roto i a tātou nō mua i tērā whakapapa e whakaaro ana au, ā, kia Tamamutu mā, ā, Rangitua mā, Totoru mā, ā, he whakapapa ariki anō i mua, ā, nā reira, ehara i te mea, ā, ka noho noa ki ngā whakareanga e waru, ā, o te, o te whānau Heuheu. Nā reira, he, he kaupapa motuhake tēnei. Mm, mm. Ki a koe, he aha te, te tino rangatiratanga? Ā, i te mea, whakaaro ana ahau, ko te arikitanga tō tātou tohu rangatiratanga. Ā, kia hoki anō ki ngā kōrero i mua, tēnei mea te whakakotahi i te tangata. Ā, ki roto tonu i tēnā te whakakotahi i te tangata kia anga tōtika te haere, ā, mā reira ka kotahi te reo, ka kotahi te whai, ka kotahi te ara, nā, ka māmā ake te, te, te wāhi i ngā kaupapa e puta ai te ihu. Nā, ko Tumu tērā e āta patupatu ana e, i te huarahi kia hoki anō mai te ngā maunga ki a mātou, nā rei, engari, kia whakakotahi ai ngā reo, kia whakakotahi ai ngā iwi, ngā hapū, ā, ki raro tonu i te maru o, o Te Heuheu e puta ai te ihu. Mm. Tēnei mea te, te whakakotahi i te tangata, he taonga kei reira. Koia, ā, koira tana kōrero, pō te ao, ao te pō, mahi tahi, Kia ora. neke tahi, kōrero tahi, ā, whakakotahi. Nā reira, ā, he nui kē tana hoki, hoki atu, ā, ki tēnā o ngā kōrero. Ā, e whakaaro hoki ana ahau, ā, ki te, ā, whakaute, o te motu ki a ia. Ehara i te mea he tangata pākiwaha ia ka hurihuri haere i te motu me te kī anei aku mahi, anei taku kaupapa kao, ka waiho kē māna mahi ia e kōrero. Nā reira, āe. Heoi anō e te whānau, kia āta titiro tātou ki ngā nekehanga o āpōpō. Ka tīmata anō ngā mahi pāpāho mā koutou hei te takiwā o te waru o ngā hāora. Ā, ka hoki mai tēnei nā, ā, ka piri mai ētehi anō kanohi o Ngāti Tūwharetoa, ko Kahumako Rāmeka tēnā. Ā, ka mutu, ā, āpōpō ko Mātaatua, ko Tauranga Moana, ā, ka whakaeke ki runga o Waihī hei te takiwā o te iwa karaka. Ā, hei muri i a rātou hei te takiwā o te kotahi karaka, ā, ko Tākitimu waka, ā, me ngā iwi o Taranaki. Ā, tāku e mārama nei ētehi o ngā iwi, ā, ka whakaeke atu ki runga o Waihī āpōpō. Nā reira, ā, ka hoki mai tēnei tira, ā, me ngā mahi pāpāho, ā, e kite ai koutou i ngā nekenekehanga i konei, ā, i te mātāpuna i Waipapa nei, ā, ki tēnei o ngā kāinga o Tūrangi Tukua. Mēnā kei ngā huarahi koutou e āta whakatere ana, āe, ā, waimarie whiti tonu mai ana a Tamanui-te-rā, kāre anō te ua kia tau mai ki runga i a tātou. Heoi anō, ko te pātai ia, ā, ka hoki atu rānei koe ki Waihī hei te pō nei mō te karakia? Ka haere au ki te whakarite i te hunga whakangahau, ki ngā, nā reira he mahi waiata, tae rawa atu ki ngā hāora rorirori o te ata nei. Oh, wow, kōrero mai mō tēnā mahi. He aha rā te, te, te mahi o te hunga nei? Ia pō, ia pō, ka tutaki mātou ki tētahi o ngā kura o te kāinga, he karawhiu i ngā haka, he karawhiu i ngā waiata, kia kore e papatahi, kia kore e Hawaiki pepeke, kia kore e whati, nā, kia tapatahi hoki te haere, kia uhi i a, i a koroua ki ngā reo, ki ngā haka, ā, nō tua whakarere, ā, nā, kia pai tana, tana kau i ngā wai ki te wāhi ngaro. Ātaahua, nā reira ko te whakakotahi tanga o ngā kapa me ngā whakareanga o Ngāti Tūwharetoa mō te pō poroporoaki o tō tātou Ariki. Kia kaha te whakaharatau i te whānau, kua kore au e tae atu ka tū ki au hei te mura o te ahi pea. Tūmanako kei te mōhio au ki ngā waiata. Ā, heoi anō e te whānau kei te maroke haere te waha, ā, kei te rite mō te inu wai i tēnei wā, engari ātaahua ngā kōrero o ngā māngai o ngā iwi ā, i tatū mai i tēnei o ngā ahiahi. Nā reira, ā, kāti ake tai mā, e mihi ana ki ō tātou hoa haere, ā, i tēnei pāpāhotanga, nā, ko Tainui Live tēnā, Te Arawa FM, Aukaha News, Te Reo o Te Uru, Tahu News, ā, The Hui, Hinana Media, heoi anō, ā, ko te kaikōkiri, ā, ko Tūwharetoa FM i tēnei wā. Ēnei kāmia, tēnei tariana, ā, o Tūwharetoa, ā, e mihi ana ki a koutou. He kupu whakamutunga tāu? Whiria, whiria ki te rangi, whiria ki te whenua, nei rā tātou e whakakotahi nei ki runga i te kākahu o te aroha, ā, tēnā rā tātou katoa. Kāti ake te whānau hei kona mai i a mātou. The health and well-being of our waterways and the continuous supply of The health and well-being of our waterways and the continuous supply of fresh water are fundamental to the sustainable cultural, environmental, social and economic development of both iwi and New Zealand Inc. Sir Tumu Te Heuheu of Taupo, services to conservation. Hī-hā!